No joto chini 19 dopha Tiprasa rok bo joto no keha chwng sakhlaimung ma kheha chini onek dukhito chwng aswk bosorni chini ha dophano phiyokni hiye aswk bosorni 70 75 bosor romwi je samung tang phaimo chwng uklok klai tongmani je tak Maharaja thangha no twiwi je thanghani lamano ta je beng khe samung tang tongnai rokno bo keha chwng press meet o ma phaiha. Chini joto jaga o no chini borok rok thangha no naiye chini Maharaj kawi joto dophano si sasti himo jaga o chini borok no tre waha chor wngwi hamya priye tongmano chwng kok ma pheroknai wngya. Chini oro Toiduni no 41 no kendro ni chini Tipra Mothani je warriors rok keha viral khemano chwng tongmaya no kok ma pherok laiha. Chini Bru society chini Reang bosong rok chwng je local ni wngthok, baire ni wngthok, chwng abono naiya je Maharaja ni dagemo bini party abono chwng all no support rinai hiye chwng ma sao je abo je tao je Maharaj ni kok no khnaya, je phano bachathok nistol de mane chwng abono kuno support riya. All total no chwng Maharaja ni je sakhlaimano no chwng support rinai. Jotono no hambai. Puilano ang waha bo press meet o ma phaiya kho. Tini ma hwnkhe ma phaimo khe tini o 28 tarik 1 mas 2023 Sonibar din o press meet pan karo ma khemi hinkhe chwng bata chini Rohida para joto dondrai joto chwng jonogon chwng miyago keha press meet nugo chini neta rokni Tipra Motha neta rokni press meet keha nukya chwng tongmaya, chwng abono chwng manai maya, chwng party rok chwng naio tao chwng 2023 ni last fight o chwng mtwi MLA mainai, Jamatia de MLA mainai, Reang de mainai, Koli de mainai, hinkhe ro area de wngnai, ompin de nai chwng abono chwng naiya, tao je bubagra chwngmo, chini Raja Maharaj, bung chwngmo last fight, 2023 ni chwng bungno je bini kok se chwng manenai, chwng neta ni kok baiya, chwng boni pore o, chwng 2023 ni pore o chwng abo nainai chwng chini ron de, ro elaka de, bini elaka de chwng abo nainai, tao chwng abo naiya. Chwng tao je Maharaj chwng rimo, chwng abo je chwngmano chwng abono chwng joto jonogon sara Tripura ni 13 lokho Tiprasa rok chwng abono chwng vote rini hinkhe chwng joto ready tao. Hinkhe aswk.